hlale soya tukanyiwa lo xa nifika apha yiwa iiladies zalapha zirelevant yazi akho nenye itsheri yenza le nto ndayithandiyo entloko nonke iintloko zenu zintle guys yuzintle akho ngiyicalukela njengebhampu yazi xa ubhetha ngalawe guys uboyazi kubhetha ngalawe uthi no more sex in the room. Yeah, man. Because into yenzekayo xa ucela uthi ibhebhi khawenzeka kodwa hayi bethu like khazi ibhampu yesokolisa ngoba lo uhambisana umbhetha ngebhampu inokwendole leqhwabayo mona apha entloko yalile kubetha ama-12 ndamqezi andizitwe phaa ngamaphepha masibaleni kaloku siyayazi toilet paper nathi nilibelo yudu ayiqhomeke phela ihose emarkethi emarkethi ayibeli ihose yazi nabaxhosa ndibathandi guys bospecially girls kuba ndithandani nazo iproblem yam ndikulokanye igama lam guys so yonke indawo endiyakuyo ndedwe omnyama kuvela ulukhanya Nazonke. soze umbone nxila into emnyama ngaphandleni kwehlambi because indawo esihamba kuzo zidasti yabona kuba uzathi wena ndithetha ngamazantsi umjonge phezulu problem yakho yilaa nto othanda uthandazo wakwazi ujonge phezulu lakhuleka ezantsi emhlabeni wekumkapha uthixo sendimbona ezifowunini phaa udlala amapiyano phaa ungathebezawuzapha guys into eyenzeka eMotherwell nemkiswa into eyi-1 yo xa ndifika eMotherwell xa ndihlela eMotherwell guys andileqwa ngummelwane andileqa ummelwane andilala ebusuku eqomba kamuke ndexholeni mani xa ndifika kwaxhwele kuthiwa lapha ewendi achazi ndaya kwena xhwelela sewendi guys mama xa ndifika igatsi ndoda le nkqubo yayo fikile apho iwayo makhelwane unyile kule game zawuyazi uba unthakatha ngabani ixesha xa ndifika guys yo tata ndicela umchaza you akuqhumi andimboni apha ebusweni ndithi tata ndicela umchaze yo andonwabanga le nto ngakanoabanga ngoba andifuna umxelela uba kwenzeka ntoni le rabishi ndiyakuxelela guys latsha you imbi athi betho lekomamakho futhi betho umthaka uyanida ungaswayeka ndiphi na nida ukabakaba betho kanti ngumuvi le nto mos thatha imali yam yahamba nayo yazi mama xa ndithandana yazi xa ndithandana sale ukuthi umama kodwa unayo umntana unayo 400 phofu yazi xa ndithandana nomntu omnyama because ndicamela isicundo sakhe isicundo somntu omnyama ngaphela uyiyeka le nto yenzayo Ayibo. Lube uyantoka namthandana ngamathanya guys into ezincwina kamnandi kwenzini into ezikhala kahle ndandilifumene nenyaka ePF14 tensikeni pha 500 do one time yaye Rumi yahlala nomama ke Shem mama
ngoku ndihleli 4 days bakumendlini ndivuma benzabona nomnetho hayi umntanam oko bethuna ethe wathandana nelitshani uyayihlalini kodwa ndonami zifilimu oko bekubeli ifilimu zakwathani kanti uyasiva mina kabantu kaloku itshana yokuthi lenza ngesithani njenje into yam into ngoba ngibani khona umuntu isixhosa kule situation ngama ngiyakhetheleke thutha ngiyakhetheleke exhoseni isituation ezimane ngadlobo ngiyakhetheleke exhoseni Thandani nomxhosa thandani nomxhosa yazi ngondlela ngizaba kuyangibonela ukuthi ngazaba kaMdebs qoba safika kaMdebs namhlanje sangena ngibona i-enemy yam nxake yam nganesiduka guys ndandiyithwele into guys ndandiyithwele into esituleni zaphethe thomam ndandiyithwele into esituleni asobe phinde ndakiva ntambe ndicula zingoma kantotoyi soze mina ndiphela mandla kanti aphela ndandisile kanti emsebenzini ndayazi uba ndinetask qho xa ndibuya funa ndibuye ndithenga ibhafu because into eyenzekayo qho xa izawuvasa uyawa phulukabe ngoku laa bhafu eplastiki ithutha neproblem yokuwa xa zivasini yawa ndazi into letha ayithenga ngomvulo thenga ngolwesibini thenga ngolwesithathu ndiyaqhubeka ndayithenga ngolwesine ngoba sobe ndiphinde ndithenga ibhafu eplastiki ndalinde boyfriend ulapha ezanto ndiphethe ibhafu ecace ndathi izaki thatha laa bhafu ndayibeka phaa ndavasa ke le ndawo ehengel khona laa ndawo isikayo uthe uwapohokwanelokho zangaphi indawo wayazi uba azawuvasinya ufuneka ndihlale esitulweni sebenzi kwesithuda siyasokolisa isithuda and zinenozi apha ebusuku asikhonanye isithuda singakroniyo because kaloku xa usisithuda uyabona xa uphefumla uthi so umoya ke ngoku uhamba besini izawuba ingxaki xa ubuya kamoya because uya kwi-channels zawo umhlawumbi umphosa isigumbu uye kwenye indawo uvukala yazi cabe ndithe okujonga kule ndawo bekundaqomba noko ngokwisami ingathi ngenini yaqala uzibona izilamba yabona izilamba uhlele ecankoza ezikhathi zoluthi yabona izikhathi zoluthi ingathi bentena zibona mana izizo zisipeyinte ebutheni xa uya kwakho ingathi zizo mona zishapatita bakuthethe umnyama bakuvalela ukhanya hlaka kamandi nosizi because unegap yonke into entekayiyatshini angawuhleka kunegap hleka kamandi nendozi yazi nina into endicapela ngayo apha yintoni guys iyi-one ndivele ucela namhlanje uba i-death day yam khalani kaloku kuthiwa i-happy birthday nacuma happy birthday i-death day yam namhlanje ufile ke olukanye ubaba yini